Սուրբ Մարիամի մայիս ամսուայ աղօթքներ, աղօթք հինգերորդ։ Յիշէ, ո՛վ Սուրբ Կոյս, որ մենք քո սիրոյդ եւ քու ցաւիդ որդիներն ենք։ Յիշէ, որ Յիսուս մեզ խաչին վրայէն քեզի ժառանգութիւն ձգեց։ Քու գթութեանդ, քու ողորմութեանդ մեզ յանձնեց։ Տարածէ ուրեմն մեր վրայ քո մայրենի ձեռքդ, պաշտպանէ մեզ հիմա եւ մանաւանդ մեր մահուան ժամուն։ Ամէն։